Комиӧ воліс челядьлӧн нималана кардиохирург Вячеслав Белов. Ас кадӧ сьыла добра фонд, кодлы подув пуктывліс ныв-зонлысь правояс дорйысь, дасьтывліс бур йитӧдъяс специалистъяскӧд. И ӧні кӧ колӧ отсӧг, сійӧс сёрнитчӧм серти корӧны. Елена Хозяиновалы кыв. Создаю всякие там непонятные машины, корабли, этих драконов. 8 арӧса инженер Артём аслас уджъяс йылысь висьталӧ вежавидзӧмӧн. Сылӧн топыд графикын и робототехника, и английскӧй. Пиыслӧн шедӧдӧмъяс вылӧ мамыс радлӧ, ӧд детинка аддзис аслыс удж, уна эшӧдӧм вылӧ видзӧдтӧг. Кор сылы вӧлі 15 лун, кардиохирург Вячеслав Белов вӧчис ичӧтик сьӧлӧмлы медводдза операция. Во джын мысти нӧшта ӧти. Талун сыктывкарса семья аддзысьлӧ радейтана докторкӧд. Наблюдаемся в кардиоцентре. Волам кардиоцентрӧ быд во джын, зілям, кор Вячеслав Александрович волас, миянӧс видзӧдлас. Врачыс налы збыль герой, ӧд сійӧ кывкутӧ семьялӧн лача вӧсна. Пи чужӧмсяньыс водзсасьӧ сьӧлӧм висьӧмкӧд. Ӧні кардиохирург Белов да сылӧн команда нуӧдіс 60 консультация. Есть редкие специалисты для наших родителей и детей. Эмӧсь шоч специалистъяс, кодъяс оз вермыны уджавны миян районъясса больничаясын. Та вӧсна ми лӧсьӧдім йитӧдъяс федеральнӧй шӧринъяскӧд, кӧні эм ресурсъяс, мед отсавны миян челядьлы. Миян мог котыртны татшӧм отсӧгсӧ. Миян кардиоцентр да доктор Белов костын медицинскӧй ёртасьӧм пансис 2014-ӧд воын. Сэки сійӧ уджаліс Калининградса сьӧлӧм-сӧнъяс хирургия федеральнӧй шӧринлӧн челядь юкӧнса веськӧдлысьӧн. Тшӧкыда воліс Комиӧ, нуӧдіс консультацияяс, лыддис лекцияяс республикаса врачьяслы. Талун Вячеслав Белов юрнуӧдӧ Перымын сьӧлӧм-сӧнъяс бурдӧдан федеральнӧй шӧринӧн, но аслас графикын аддзӧ кад волыны миянӧ. Очень много знакомых лиц и родителей. Уна тӧдса чужӧмбан челядьлӧн да мамъяслӧн. Детинка менӧ тӧдмаліс, ылысянь нин котӧртіс мелань, зэв ӧд нимкодь татшӧмыс. Буретш федеральнӧй шӧринъяс босьтӧны ас вылас сьӧкыд сьӧлӧм висьӧмъяссӧ. Регионъясысь пациентъяслы татшӧм отсӧгыс воӧ торъя квотаяс серти, дон босьттӧг. Бурдӧдӧны Москва, Петербург, Калининград да Перымын. У нас госпитализация запланирована примерно на... Больничаӧ водтӧдны миян планыс 4-5 тӧлысь водзвыв. Талунъя пациентъяс веськаласны миянӧ таво, мукӧдыс локтан воын. Налы операциясӧ оз ков вӧчны водз на. Сьӧлӧм висьӧм йылысь семья тӧдмалӧ кагалӧн чужтӧдз на. Нӧбасигӧн, 21-ӧд вежонас, УЗИ-ӧн видлалігӧн. Аньӧс пыр жӧ босьтӧны торъя тӧждулӧ и, дерт, федеральнӧй шӧринъясса специалистъяс отсӧгӧн. Мы тесно взаимодействуем с НИИ имени Алмазова, город Санкт-Петербург. Ми топыда уджалам Алмазов ниа НИИ-кӧд. 28-ӧд вежонӧдз ыставлам юалӧмъяс, босьтам консультацияяс и тшӧкыда чужтӧны кагаӧс аньӧс корӧны сэтчӧ. 40 ань пиысь Алмазов нима шӧринӧ ветліс 11. Регионъясын сьӧкыда сьӧлӧм висигӧн век шыӧдчӧны гырысь шӧринъясӧ, сы вӧсна мый кардиохирургия зэв ювелирнӧй удж, ӧнія оборудование, восьса сьӧлӧм вылӧ операция бӧрын торъя реабилитация. Федеральнӧй клиникаясысь докторъяслӧн век уна пациент, та вӧсна и кужӧмлуныс тӧдзжык. Вонас шӧркодя вӧчӧны 250 операция, а Комиын сьӧлӧмӧн нёрпалысь том специалистыс 100-ысь этшаджык. Ежегодно по республике. Быд во республикаын вӧчӧны 80-90 операция. Миянын шӧркодя 25-30 мортлы, мукӧд кагасӧ мӧдӧдам федеральнӧй шӧринӧ. Дзоньвидза кага, шуда мам, зумыд семья. Буретш тайӧ подулыс миян врачьяслӧн, кор сёрни мунӧ пузчужӧм кагалӧн сьӧлӧм висьӧм йылысь. Федеральнӧй шӧринъяскӧд ӧтувъя удж лӧсьӧдӧма. Колис лӧсьӧдны бурджык профилактика, и тані колӧ видзӧдны оз сӧмын мамлӧн, но и семьяса юралысьлӧн дзоньвидзалун вылӧ. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.